Eris bortaedie in sartu de Nurri in localidade Guzzini, Lorenzo Spano tres annos e mesu fit jocande in su terrinu de su babbu Stefano chi in cussu mamentu fit traballande chin su tratore. Fachende una manovra in retromarcia però s'omine non s'est sapiu de sa presentzia de su fizu e l'at investiu. Diat parrer custa sa dinamica de sa tragedia. S'allarme est iscatau deretu a lu sucurrer a primu sos genitores. Dae Isili sun arribaos sos operadores de su chentedecheoto a pustis s'elisucursu. Sos sanitàrios ant chircadu de torrare in sensos su pitzinnu ma sas fertas fint tropu graves. Lorenzo Spanu est mortu chentza dare su tempus de che lu jùchere a s'ispidale. Sos carabineris de sa cumpania de Isili, chin sos collegas de su cumandu investigativu de Nùgoro, ant traballadu pro cumprèndere ite b'at capitadu. Ch'ant secuestradu su tratore e a su babbu l'ant indagare pro omicìdiu istradale, un'atu netzessàriu pro poder sichire sas indàgines. Una tragèdia custa chi at aturdiu sa comunidade de Nurre, ube ant suspesu totu sos adòbios eletorales pro sas eletziones comunales. Totu su Sarcidanu, però, est a costazu de sa famìllia Spanu. Ch'est acabada s'editzione trintoto de sa Louis Vuitton America's Cup Regata Sardinia, primu apuntamentu ufficiale de su percursu conca a Napoli duamiza e bintisete. A bìnchere in su mare de Casteddu perfetu Luna Rossa Senior Team, s'iscuadra italiana chi de prus de dech'annos at isseperadu sa Sardigna a base operativa e istratègica. Pro bator dies s'ìsula est istada sa capitale mondiale de sa vela, ospitande sas iscuadras internatzionales chi punnan a bìnchere sa cumpetitzione isportiva prus antica e primorosa de su mundu. In custas dies sunt istados mizas sos amantiosos chi ant trabicadu sos locos ube ant organizadu sas regatas e sas àteras manifestatziones. Cuntenta manna sa presidente de sa Regione Alessandra Todde pro su resurtadu. Pro bator dies sa Sardigna est istada su coro de sa vela mondiale, at nadu Sa Louis Vuitton America's Cup Preliminary Regatta Sardinia lassat un'eredidade importante, non petzi dae su puntu de annotu econòmicu, ma pro sa màzine de s'ìsula nostra, pro s'energia chi amus respiradu, pro comente sos sardos an intesu custa manifestatzione. Sa presidente s'est cumplimentada chin Luna Rossa e chin totu sos echipàgios protagonistas. Sa Regione finàntziat sas impresas chi cheren investire in su mudamentu e in sa commercializatzione de sos produtos agrìculos. A disponimentu trintases milliones de euro de fundos europeos a sos cales s'annanghen àteros bator milliones de euro de dinare regionale. Su bandu l'ant presentadu oje in Casteddu e sas dimandas si podent presentare dae prima die de capidanne. Ammìtiat sas ispesas pro comporare machinàrios e fàghere infrastruturas, fintzas pro sa produtzione energètica dae fontes rinnovàbiles. An a finantziare su sessanta pro chentu de sos investimentos chi podet èssere dae unu mìnimu de bintimiza euro a unu màssimu de ses milliones. S'azudu pro sos investimentos pro trasformare sos produtos agrìculos faghet parte de su pianu istratègicu de su Complementu de Isvilupu Rurale duamiza e bintitres duamiza e bintisete. At a esser pronta tra duas chidas s'Olbia Arena e at a esser pronta a ospitare su primu de sos grandu eventos in programma cust'istiu in mùsica in Gaddura. Sunu setantamiza sas pessones chi s'isetan su doichi e su treichi de làmpadas pro su cuncertu de Vasco Rossi chi printzìpiat s'istajone duamiza e bintises. L'ana dadu a ischire un'annu faghet chi su musicista beniat a Terranova. Gràssias a Salmo, artista e terranovesu doc, chi in trìbulas de su duamiza e bintibàtoro l'at adobiadu in s'istàdio de Bari e l'at propostu unu cuntzertu in sa tzitade gadduresa. Su sete de agustu imbetzes at a tocare a Lorenzo Jovanotti artziare a su palcu de Terranova. A pustis de Vasco su Red Valley Festival, chi at a fàghere arribare a Sardigna grandu nùmenes de su panorama internatzionale dae su trèichi a su bìndichi de agustu. Su bintichimbe de trìbulas imbetzes Salmo at a cantare in s'ispàtziu nou de su Lebonski Park de Arzachena. Sos duamiza e setichentos ètaros de sa colònia penale de Mamone sunt unu locu ispantosu ube sa natura est galu ìnnida, un'ascusòrgiu de biodiversidade. Custu locu, pessadu dae sos primos annos pro una rieducatzione de sa pena pro mèdiu de su traballu in s'àghera lìbera, at promòviu una manifestatzione de primore, Camminate nella biodiversità, in collaboratzione chin sa delegatzione FAI de Nùgoro e su sòtziu Su Colòstiu de Bitti, in ocasione de sa Die de sa biodiversidade, Unu mamentu pro aperrer s'istitutu de pena e cumpartire un'esperièntzia. esperièntzia chin sos detenutos. Una chimbantina de pessones ant fatu unu percursu de trekking dae sa diramatzione de S'Alcra a sa diramatzione de Cogoli, belle sete chilòmetros in totu, chin unu puntu panoràmicu, colande a bisitare fintzas s'àrbore monumentale de Pianta Bella, un'èliche seculare pro su cale ant pedidu sa classificatzione de àrbore monumentale.